Late nambat 116 a neu 15na ah, ama mi siangthote a sih ciang Topa in na sa mahmah ci hi. Ezekiel a lian 33 a neu 11 ah, mawhnei mi khat a si ka muh ciang nuam ka sa kei hi ci e. Job a lian 14 a neu 5 ah, mihing nuntak tan ding hong kisehkhol, hong kiciangtansak khin ci e. A si khatpeuh hong om ciangin Pasian geelna banga tangtung hi ei cih tawh tha kipia ve hangin telcian thei lo ing a. Nambat khatna ah mi siangtho khat a sih teh Topa in na sa ahih leh bang hang sisak ahi tam? Nambat nihna ah mawhnei khat zong a sih teh nuamsa lo veve ahih leh bang hang sisak ahi tam? A thumna ah a tunga thu nihte pen Pasian sehsa ni mah a tung veve uh hinteh maw ci-in ah, hih tengah dotna tam zawzen thum hong kizom in ah, zong a ngaihsut huai mahmah thu hi. In hih dotnate i et ciangin ah, a masa penpen bang hiam cih leh Late nambat 116 tang 15na a pen ahi hi. Ama mi siangthote a sih ciang Topa in na sa mahmah hi kici ngiau mawk in ah, ei Lai Siangtho, i Lai Siangtho khempeuh hi kei in ahi zongin a kitei masa lamte khat ah tua bangin ah kitei hi. In a hang bulpi tua bangin bang hang kitei hiam cih leh, tua Lai Siangtho pen Good News Translation a kici Mang Lai Siangtho ki-en tua pansan a a kiteikhia ahih manin tua Good News Translation i cih banga a kiletkhia ahi hi. Ahi zongin hih tengah i phawk ding bang deih hiam cih leh, tua Lai Siangtho mun lian Late 116 a neu 15na a a kiletkhiat zia, Good News Translation i letkhiat zia, tua ciangin ah ei Lai Siangtho a tua thudong pen i zat Lai Siangtho i hong letkhiat zia pen man het lo hi cih tua i phawk masak dingin ah deih hi hang. Bang hangin man lo hiam cih leh tua Lai Siangtho mun in ah a gen nop pen, ama mi siangthote a sih ciang Topa in na sa mahmah hi loin, ama mi siangthote i sihna zong, ahih kei leh a sihna uh Topa mai-ah, ahih kei leh Topa adingin manpha hi cih ahi hi. Tua hi in a kiteikhial mahmah khat suak hi. A Hebrew lai in ah zakhar kici in ah, zakhar i cih pen manpha, ahih kei leh piang pakpak lo in ah, bangci ding hiam aw, a kithupisak a manpha mahmah cihna ahi hi. Hin tua mal, tua a khiatna a om kim lai, Good News Translation in ah Pasian in na sa ci mikmek, mate Pasian dah ci mikmek hi. Tua pen a man het lo khat ahi hi. Hin tua Pasian dah a cite ci mai ni, tuate in ah Pasian na sa a cite i Lai Siangtho letzia a namtuam khat hi a, ahi zong den a i gen mah bang a Hebrew tawh hoihtak i et ciangin ah tua pen man het lo hi cih tua i phawk ding deih hi hang. A man zaw deuh, a mante sung pan ci mai ni, muhna a tuamtuam in ah om to lai hi. A kibang lo lua bel hi sam lo napi, pawlkhatte theology bul ul tungsakin tua tungtawnin ah a letkhia kik om a, tua khit ciangin ah, ahi a Lai Siangtho mun a nung ama hoihtak in ah a letkhia om hi. Theology a ul tungsak a letkhiate in ah bel bang ci uh hiam cih leh tua Pasian mi siangthote i sihna pen a sih uh teh nuntak tawntungna pai uh ahih manin tua hanga Pasian muhna a manpha hi a ci tawh, Pasian kiang tungta Pasian tawh leitunga kikhawl, leitunga Pasian tawh kikhawl ciak bek hi lo, a taktaka Pasian tawh vantunga kikhawl ta ahih manin Pasian in ah manpha a sa hi a ci tawh kiom hi. Tuate lakah khat in ah bang ci hiam cih leh A. P. Ross a kici pa, hih a diakdiakin a thuciam lui bek tham loin Late sung tawh kisai a thei mahmah diak khat a kiciamteh hi in ah, hih pa in ah bang ci hiam cih leh hih Lai Siangtho mun pen i khiat ciangin ah a theology bulphuh maw, ahih kei leh dang tuamtuam in ah en zaw loin a thunung a thuma i et theih ding thupi hi. A thunung a thuma i et ciangin ah Late lai-at pen in ah ama i haksatna le a galte khut sung pana Pasian in a hotkhiatna tua thu teng a gen ahih manin tua a neu 15na a gen thu, ama mi siangthote sihna Pasian mai-ah manpha a cih pen i a khiatna bang hiam cih leh Pasian mite i sihna pen Pasian mai-ah manpha, khatvei bek a kisi tua i sihna manpha ahih manin ah a hun nai lopi-in galte khutlum maw, migina lo khatpeuh khutlum maw cih bangin Pasian in a mi siangthote sisak lo ding a, ama seh a hun mah ciangin ah sisak ding hi. Tua pen Pasian in muhna sihna manpha ahih manin ah a hun lopi-in a mi siangthote galte khut sungah a pia lo ding hi a cihna hi ci hi. Hih Late tawmcik khat a huamin en lehang, Late sungah a diakdiakin ah hih pumpi taksa thuaksiatna, kisimmawhna, guallelhna le haksatna tuamtuam pana Pasian a hotkhiatna mate Salvation Psalms ci-in tua tawh kisai tam simsim kimu thei hi. Tua hi in ah hih Lai Siangtho mun Late 116 bang zong a diakdiakin Paisan pawi-a a sak uh la khat hi in ah, Paisan pawi cih ciang Israelte Egypt gam pana a paisan, a paikhiatna uh phawkna hi a, tua hun cianga a sak diak uh la hi in ah, sihna la hi lo zaw in, en bel misi khawng bekah i sim Lai Siangtho mun hi na ven. Ahi zongin hih Lai Siangtho mun pen sihna la hi lo in ah gualzawhna la ahi hi cih zong i phawk ding thupi hi. Tua hi in Late nambat 72, 14na ah Pasian mi siangthote in nuntakna manpha hi ci hi. Tua hi in Late 116, 15na ah Pasian mi siangthote sihna zong Pasian muhna manpha hi ci. Tua hi in Pasian mi siangthote i nuntakna manpha a, a sihna uh zong manpha hi. Bang hang hiam cih leh Pasian mi siangthote nungta in si ta le uh Pasian muhna ah manpha hi. I nuntak laiteng manpha a, i sih nangawn ciangin ah zong manpha hi cihna hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. A nung ama le Late a huamin i et theih ding thupi sa mahmah ing. Dotna nihna pen ah bang ci hiam cih leh, mawhnei khat zong a sih teh nuamsa lo ci maw. Pasian in mawhnei khat a sih ciang nuam a sa ding hong sa na hi uh hiam, nuam ka sa kei hi ci-in ah Ezekiel lian 33 a neu 11na gen hi. Tua Ezekiel 33 zong i et ciangin ah Pasian thumang lo, Pasian deihna banga nungta lo, a lehtatte thu kikhen in ah si. In tua nangawn ah, Pasian thumang lote sihna nangawn ah Pasian in ah nuam a sa hi lo maw. Ahi zong nuamsa lo, ahih teh that lo maw, ahih kei leh thu kikhen lo maw, hi tuan lo hi. Pasian in ah thuman bangin na a sem hi a, ahi zongin ah tua banga thu um lote a sihna ah aman nop a sa, amah a lungdam kei hi masa peuhmah lo hi cih zong i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Tua hi in Lai Siangtho Thuciam Thak Peter zu nihna a lian 3 a neu 9na bang en le hang, tua lian hong sim nuam ing. Peter zu nihna a lian 3 a neu 9na ah, mi pawlkhat in zekai hi a cih bangun Topa in ama kamciamna a tangtunsak nadingin a zekai kei hi. Eite khat zong kisia loin i vekpi-in mawhna i kisik kik ding hong deih manin lungduai takin hong ngak hi ci. Pawlkhatte in ah, Topa Jesu hong pai kik ding na ci ve vua, ka neu lai pek vua na ci uh, tu dong na ci ve vua siate, tu dong pai nai lopi hong khemkhem uh teh ci maw. Ei bek hi lo, tuma kum 2000 dektak lai ci mai ni, Topa Jesu van a kah zawh kum 20, kum 30 khit ciangin ah mite in ah hih thu mah na na gen khin ta uh hi. Jesu Khazih hong pai baih ding na ci ve vua, hong pai ta ding hi na ci ve vua, bang hang tu dong pai nai lo ci-in ah mite in ah thugente mawhsak pian uh hi. Tua leh Peter in bang ci, tuate kiangah, ka laisai tua ci peuhmah kei un. Topa in ama kamciamna a tangtunsak nadingin ah a zekai hi peuhmah lo, zekai lo lua. Bang hangin tu dong pai nai lo hiam cih leh, nang hong ngak lai ahih manin ah hong pai nai lo hi. Kuamah a kisiat ding deih lo ahih manin ah hong pai nai lo, hong ngak lai, hong thuak keikai ahi hi ci hi. In a langkhat lam pan, pang pan en kik lehang, kuamah a kisiat ding deih lo a hong thuak keikai lai ahih teh, kuamah kisia lo ding maw? Hi tuan lo. A um lote kisia veve ding. Dena Ezekiel lian 33 a neu 11na ah, tua mimawhte i sihna ah Pasian lungdam hi tuan lo. Ahi hang lungdam lo ahih teh si lo maw? Hi lo, si veve. mawhna hanga dan a kipia. Pasian pen itna Pasian ahi mah bangin thuman Pasian, thuman banga thu a khen Pasian ahi cianga, a nih a ahi khawm ahi cianga, thu um lote sihna ah nuam a sa hi tuan lo napi, thu um lote la, thu um lo ci ni na, ama thumang lote la aman thu a khen veve. Tua pen ama hihna ahi hi. Peter zu nihna lian 3 a neu 9na ah zong tua dan mah, mi pawlkhatte hong ngak kekai lai, hong kisiasak nuam lo, mi khempeuh, ai ke mi khat beek kisiasak nuam lo ahi ciang hong ngak kekai lai. Ahi hang tua bang ngak kekai ciang tuate khat zong kisia lo ding maw, hi tuan lo. Kisia veve ding amah up kei vua leh. Tua hi in Pasian in mawhneite sihna ah nuam a sa hi tuan lo a, midikte sihna ah bel amah a lungdam, ai ke ama muhna ah midikte a nuntakna uh a thupi zah khatin a sihna nangawn uh zong thupi hi. A tawntungin amah tawh mangkhawm ding uh a si kik nawn lo ding cih zong tua Lai Siangtho tungtawnin i theih ahi hi. In a thumna, a dotna thumna pen ah bang ci hiam cih leh, a tunga thu nihte pen Pasian sehsa ni mah a tung veve hiam? Pasian sehsa ni mah a tung veve hi. Pasian in leipian ma a kipanin ah ama Jesu sungah eite hong teelsa ahi hi. I suah ni ding a theihsa, hong teelsa hi a, i sih ni ding zong a theihsa, a sehsa mah ahi hi. Pasian seh loh, Pasian theih loh a, a piang bangmah om lo a, ahi zong nang le kei a dingin ahih leh bel, hih pen, gentehna hih kum 30 a pha pan a mel hoih mahmah, nungak khat si hun nai kei ci hi hang. En ei muhna dan ah kum 70, kum 80 nungta ding cih dan khat a seh i ci a hun nai kei a ci i hi hi. A huamin ah zong Pasian in Lai Siangtho sungah tua hong ci mah hi. Late nambat 19na sungah mihingte kum 70, ka nuntakna a sau le kum 80 bang ci bek hi. Ahi zongin ah Pasian in mi pawlkhat a neu tunga si ding, a golzaw deuhte si ding cih bangah a sehsa hi a, Pasian hun khempeuh a veka muh khatah a mu a, ama dinga hun cih bang a om lo pa i muhna sungah na khempeuh a kisehsa, Pasian ading accident cih bang a om peuhmah lo. Mite adingin bel hun tung nai kei si, bang hang si hiam cih hi. Ahi zong Pasian adingin ah tua om lo hi. Tua ahih manin, hih Lai Siangtho munte a tuk, a kitukalh hi lo hi. Mi siangthote sihna, a nuntakna uh a manphat zah khatin a sihna uh zong Pasian muhna manpha hi. Ei Pasian thu umte mah diakdiak in mi siangthote sihna en zong manphasak ni, a manpha ahih lam phawk ni. Tua khit ciangin ah mimawhte sihna Topa a lungdam hi tuan lo hi. Ahi zong lungdam lo, eite sisak lo cih hi tuan lo a, itna Pasian in ah thuman banga thu a khen Pasian mah hi. Pasian muhna ah accident cih bang om lo a, na khempeuh ama sehsa vive mah a, a tangtung a piang ahi hi. Ahi zong ama sehsana sungah ei mihingte ngaihsut tawm theihna hong pia a, tua i ngaihsut tawm theihna zong zang a, tua banga i nuntak ding ama deih hi a, ama seh, hong seh nite bel i si limlim ding a, ahi zong ei ngaihsut tawm theihna tawh i ngaihsutna, i nuntakna pen tua i nuntak sung manpha maw, manpha lo, Pasian thumanga nungta maw, nungta lo cih pen ei i khentat ding ahi hi ci-in ah tua teng tawh a kidawng, tua teng a kiphawksak hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.